E ciao ensemen, io sun Elin ed igl è spenadouras per la vossa emissiun Minisguard. La fin d'emna passada oi do ina gronda conkurrenza da sunar tamburs per giuvenils dall'entira Svizra orientala ed insatge ans è spezialmaing credò a ni ples dits victors da quella conkurrenza èn dalla medema vischnanca, ina vischnanca grischuna. Per nox muteiva avonda per esser in la tschercha da quels zont talentos tamburs. Qui ed alch varts a Domat vess ad esser ils tamburs. D'udir ch'els doda. E qui ei ils tamburs ed ils tamburiers. Il tun vain da lur handys cun sü co cha Leandro Spescha ha fat la terza plazza, es la seguonda sco gruppa e bleras autras algordanzas da la fin d'eivna passada. Sun muts cuntent, vegn dau muts bien. Ja, egal, erstens egal vegnius in prim plaz, aber secund plaz è muts bien. Ja, super. Nus astgein esser loschs in sin l'auter. E siva da questa fenomenala prestaziun on els quest'emda ina bainmeritada posa. Per nus foni però ina pitschna excepziun, els han numnadamain empermess ch'els sun in pli tard anche insatge angal per nus. In mument istoric quest'emda è nia sottascret in contract da pasch en la Columbia, ina terra en l'America dil Sid, e quai siva da 50 onns guerra. Cun ina gronda fiasta han il president dalla Colombia ed il schef dalla gruppaziun da guerriglia FARC suttascret ina cunvegna da pasch. L'uiara denter las partidas duei finalmein haver ina fin. Rodund 290 carstgauns han pers lur veta duront quels tschunconta onns d'uiara, savens persunas ch'eran senza cuolpa. En la cunvegna da pasch stat per exempel scret ch'ils guerriers dall'organisaziun FARC ston dar giu lur armas. Da tschella vart empermetta la regenza che la FARC duei daventar ina partida politica. La guerriglia FARC aveva lantschata la finamira da proteger ils purs locals, per ch'il terren stetti en lur possess e vegni buc surprius da interpresas grondas. Mo quei s'ha midau cul temps. Per vegnir terraps per la gruppaziun vegnevan persunas messas sut squetsch ed ei vegneva pretendiu raps e cun mazzar carstgauns. Ei vegneva fatg fatschentas cun drogas. Aschia l'organisaziun FARC vegnida ina gruppaziun terroristica. Sin la vart dalla FARC sco era dalla vart dalla regenza eisi vegniu fatg fetg bia sbagls ed attaccas sin la populaziun. Mo oz duei quei haver ina fin. Ils commembers dalla FARC duein puspei far part alla veta da mintga di. Mo sper tut la speronza datti era vuschs criticas. Oravontut dalla glieud che ha pitiu e piars confamiliars duront tut quels onns. I dat dubis, sche ei propi aschi sempel da finir cun far uiara. E tuttegna è quel ina gronda schanza per la pasch. E duman voteschan lura ils Columbians, sche els èn er d'accord cun quella cunvegna da pasch ni betg. Allora sa mossi er, sche la pasch tigna er propa. Ils 8 de november vegn elegia la nova presidenta ni il nov president dils Stats Unids dall'America. E quels èn ils candidats Donald Trump e Hillary Clinton. Betg angal ils americans èn spanegias tgi chi gudogna quel cumbat, mabain er nox con Svizra. Perche perquei stuainsa però emprem da vurdar perche chi quella terra è talmaing pussanta. Il president ni forsa naven da l'auter onn la presidenta dils Stadis Uni ei ina persuna cun gronda pussonza, cunquai ch'ils Stadis Uni ein ina tiara cun gronda influenza sil rest dil mund. Els Stadis Uni datti per exempel fetg bia grondas fabricas e fatschentas sco per exempel firmas electronicas ni bancas cun grond success. A quellas firmas fan fatschentas cun autras firmas sigl entir mund. Aschia vegn fatg bia raps. A raps dattan ina certa pussonza. E als politichers che san aschia far squetsch sin autras tiaras cun far pli grev ni far pli lev il far fatschenta. Sch'ils Stadis Uni ein buc cuntents cun la politica en in'autra tiara, lu san els per exempel dir: Sche vus fageis vinavant uschia, lura fan nossas firmas naginas fatschentas cun vus e vus fageis damain gudogn. In auter motiv per la pussonza dils Stadis Uni ei lur armada. Ils Stadis Uni han in'armada fetg gronda e moderna cun varga 1,4 milliuns schuldada, biars aeroplans, bastiments e tancs. Schuldada americana ei repartgida dapertut sil mund. Aschi ina tiara che ha in'allianza, munta ei in bien amitg dils Stadis Uni, ei in prighel ni fa uiara, lu segidan ils Stadis Uni cun lur armada. Perquei sesprovan las biaras tiaras da haver ina buna relaziun culs Stadis Uni. Mo exact per lur acziun militaras vegnan ils Stadis Uni criticai il pli savens, perquei ch'els semischeidan en memia fetg en caussas dad autras tiaras. Mo ils Stadis Uni ein buca mo pussonts pervia da lur fitschentas ad armas, mobein valan era sco exempel. Pertgei ils Stadis Uni ein stai ina dallas empremas tiaras nua ch'il pievel ha saviu eleger sez lur politichers, quai che aunc oz buc il cas sigl entir mund. Ed ils Stats Unids dall'America turnainsa puspè en Svizra tils tamburs da Domat. Els han gudagnà la fin d'emda passada ples premis e savez anc, els ans vevan empromess enzatge. Ea, da sunar per nus. Uschè stuna scha'ls melders dal club da Domat sunan, vuol dir la categoria 1 chi'd es rivada sün plazza duos. Precisiun, ritmica, coordinaziun ed amo bler auter douvra per ün bun tamburier. I drouva seguir be bler diligenza a plascheva d'instrument. Ich ston halt a ca pruvar da far bler i tongia buca me cun vegnir a proba me lu das ich umbri, sondern ich ston schon a ca far un pau enzatgei. E ussa la categoria duas. Els sun gnüts ils prüms in lur categoria. I douvra gronda concentraziun, forsa greiv da s'imaginar cha quist tils fetscha plaschair. L'entschatta eri forsa in tec lungurus, aber sch'ins dat pli ditg vegn adina pli cool, ins ha adina da pli cools tocs ed aschia ed ei fa propi, ei propi legher da. Intant ch'autras societats da tamburs han adüna pü pacs uffants es quai auter a Domat. Domat ha üna lunga tradiziun da tamburs. Fingià daspö fich blers ons giouan ils tamburs a Domat üna rolla importanta in cumün. Pro püssas processiuns religiusas sun els da la partida. Quai chi fa impreschiun als uffants e gust da dvantar svessa tamburier. E davant bod 40 ons han ils tamburs da Domat dafatta pudü sunar pel Papa da Roma. Ils tamburs da Domat üna tradiziun chi vain portada inavant dals giuvens, eir sch'els han auters böts co da sunar pel Papa. Besser sie als jetzt. Und ja, vielleicht einmal etwas gewinnen oder so. A partir da l'eivna chi vain cumainzan darcheu las prouvas ufficialas, quai üna eada per lur concert in november e per guadagnar amo dapü titels ed amo dapü medaglias l'on chi vain. Ed ussa ins tar in pitschen animalin che ha stuì cumbatter sco in grond e quel schon davent dall'entschatta da sia veta. Quai cheu ei Alexa, in pign capricorn. Ad Alexa ha buc giu in sempel start della veta. Cuort suenter la naschientscha d'Alexa ei sia mumma morta. Vitier vegn aunc ch'il pign capricorn haveva ina ruttadira digl umblitg ed haveva ina blessura vid igl egl. Mo Alexa ha giu cletg. Ella ei vegnida sil mund en in parc ell'Austria, ei vegnida anflada ed ha survegniu in niev da casa tier Maria. Mo all'entschatta ha Maria giu dubi sche quei funcziuneschi insumma. Wie ich erfahren habe, dass es ein Steinbock-Baby ist, habe ich mir gedacht, oh, wird schwieriger. Cur ch'eu n'ha dudi chi sia ün capricorn nouv naschü, lura n'haja pensà: «Oh, qua vegn greiv». Lura suna gnüda lasura chi nun es gnanca uschè cler cha'l capricorn surviva. Il prüm vev'la massa paca paisa, ma leva provar dad esser qua per ella e da dar amur e verer che chi's dà. Einfach nur Liebe geben und dann kann man mal schauen, was daraus entsteht. Ed igl ei vegniu bien. Maria ha tratg si Alexa cun latg caura, ad uss seia il capricorn entuorn a far termagls cul tgaun allas cauras. Mo capricorns ein buc animals da casa. Perquei ei la finamira da disar Alexa vid la veta el parc. Mincha secund di van Maria ed il pign capricorn el parc sin viseta ter ils capricorns gronds. Ea, ed uschè voi mini sguard ad oz a fin a vus oters giavesch anche una bella sera, faschai gartegier ed enfin alla proxima. Ciao zusammen!